Terima kasih KP ti udah macha teks ke kitai. Lalu kitai terus ngagai teks yang pertama, oh iya nya uh, Ana ya. Okey. Lalu ke dalam Matthew 21 ayat 9. Is that correct? No? Lalu bala orang ke bejalai dulu ari iya enggau ke ngetu eh ngentudi ke iya manjung Hosana. Okey. Deh nya Manjung Hosana ke anak David berekat meh ke iya datai dalam nama Tuhan, Hosana ba serega ti pemadu tinggi. Meh nya Jesus tama ngagai Jerusalem. Orang semua nemu sapa iya. 5000 orang makai roti dua eh, roti lima ketul, ikan dua iku. Orang meda mujizat iya kenyang. Mayuh orang ke buta meda. Mayuh orang ke singkung kait bejalai. Tu orang tu orang nang bulih tahan the great man. Tapi iya enda nemu iya Tuhan. Orang enda ngalai iya. Lalu maya nya iya tama ngagai Gebion Jerusalem. Semua orang nganti. Beribu orang dia lama kebuah laban hari nya hari ka sida ka ngintu hari Sabat iya nya hari hari Paska iya ka ka ngintu. Mayuh meh orang dia tang orang ka meda sapa orang tu. Nya alai kitai meda Jesus tama ke Jerusalem. Nemu nemu kita nama ti kena iya? Keledai. Keledai tu meh siti ari jelu ti chukup bodoh. Eh? Sepatut iya raja tama tama ngagai nama iya Jerusalem sepatut iya ngena kuda. Ataupun nama nya orang ke raja nya au kuda ke they call it chariot ya. Tapi keledai. Nama kebuah keledai? Udah ga keledai nya bodoh. Ya, aku udah ngasai ngena keledai nya kena bini aku. Tapi Tuhan iya enda ngambi darjat iya. Tuhan enda ngingatka sapa iya. Iya nurun ke baruh chukup baruh. Tama ngagai Jerusalem ngena keledai. Orang ke patut iya enti raja datai orang ngena kuda enggau semua-semua ulu balang-ulu balang nya ngiring iya. Tapi iya nadai ngena keledai. Engka ke bisi enggau iya tama kia meh anak biak iya 12 iku bejalai kaki. Tang orang tetap madah, Hosana! Hosana! Anak Raja David masuk dalam nama Allah Taala. Nemu kebuah kita sida ngangauka Hosana? Ambi baju sida iya, lempar ke pa jalai, ambi pam, nya apa kita pam ari pam. Ambi pam daun daun kurma. Okay. Engka sida ba jalai. Awakka Yesus melalui. Kebuah ke nya, laban sida ka nama nya uduh nuduh Jesus nyadi raja sida iya ngelepaska sida ari Roma. Laban sida nama udah dipegai orang bansa Rome. Sida ngasaika pemedis dipegai orang bansa Rome. So, laban sida bisi ketuai konon ti ngasuh Jesus nyadi raja sida iya, mai sida iya ngalahka bansa Rome. Nya ke ka sida iya. Tang Tuhan datai ukai nyadi raja ngalahka Rome, ya, ngalahka Roma. Tang iya datai nyadi raja ngalahka kuasa dosa kitai. Amen. Nya meh kebuah iya datai ngalahka kuasa dosa enggau kuasa pemetang. Enti kitai ingat maya iya datai ba temple apai dia, rumah rumah sembahyang. Iya nyabak. Nyabak iya. Nama kebuah nyabak? Laban ba ba Bait Allah nya enda orang bejudi, enda orang betukarka duit, enda orang bisnes. Iya nyabak. Beketu ku gaya sida ngagai rumah apai ku. Iya nyabak nemu tak sabak iya. Kasih meh meda sida tu. Laban sida enda nemu nama utai ke ka nimpa sida enda lama agi. Nemu kita udah nya dalam berapa ratus taun udah nya Saladin, Saladin eh ngalahka Roma, eh, ngalahka Jerusalem lalu mechahka kota sida iya. Musuh deka ngalah sida iya laban dosa sida iya. Okey. Kita ninga Hosana tadi. Legi kita ninga pengujung nya. Nama penyadi Hosana nya? Hosana reti nya sida nuduh iya nyadi raja. Okey. Kita meda gaya. Nama pengujung Hosana nya legi. Iya datai ukai nyadi raja ngalahka Roma, tang iya datai nyadi raja ngalahka kuasa dosa enggau kuasa ketemutan. Next one. Apai, enti nuan deka pia ambi mangkuk tu. Maya udah datai ba Jerusalem iya lelak. Ukai mina iya lelak, iya nemu nama utai ke ka nyadi ba iya. Lalu iya mai anembiak iya ngagai tempat siti ke sunyi. Baru tinggal ke Peter enggau James, iya niki ke atas mimit besampi. Iya chukup pedis. Anembiak enda ulih ngetat ke iya, enda ulih ngetat ke ngantuk ngantuk. Iya pedis. Lalu iya besampi munyi tu. Apai ku iya, Anti nya ke deka nuan ke ambi meh kap tu ari aku. Nemu deh kap, nama reti kap nya? Ambi meh pemedis tu ari aku ke aku chukup pedis. Au, tang ku iya, Allah Taala ke apai ku iya, awak ke peneka nuan dikereja ke. Awak ke peneka nuan dikereja, let your will be done. Iya enda baka baka kitai neh. Enti kitai besampi, ukai peneka Allah Taala pinta kitai. Kitai empu, Tuhan aku ka tu dalam nama Yesus, Tuhan aku ka tu dalam nama Yesus, Tuhan aku ka tu dalam nama Yesus. Kati deh nemu nya ke deka Tuhan? Sepatut deh aja sampi kitai, Allah Taala tu sampi aku enti nya ke deka nuan berekat meh. Amen. Ukai kitai ke Matah ke jadi Tuhan ngelawit ke belakang adu ke tu beri aku au tu aku ka tu dalam nama Yesus aku ka tu dalam nama Yesus nya kitai mensia dalam Matthew 7:22 nama pe dia Tuhan Tuhan pe aku aku nginjil Tuhan pe nama aku ngai dulu budu kian aku aku besampi orang Tuhan gerai aku besampi orang lepas. Tang sedih iya dalam nya, nama ku Allah Taala ngagai sida iya, Aku enda ngelala nuan. Ampu kasih amai Tuhan enda ngelala Pastor William. Udu mayuh nginjil, ngajar kami, besampi, tang Tuhan madah aku enda ngelala nuan. Nama reti nya? Ukai ari pengawa kitai, pelayanan kitai ke hebat, kitai diukur sebagai seorang Kristian. Yang penting hidup kitai. Buah-buahan kitai pansut ari roh, pansut ari roh dalam pengidup kitai. Au ba sapa kitai ngambi note ambi Galatia bagi dua eh bagi lima ayat 22. Ha? Ukai ukai mina orang ke besampi ke penginjil ke semua aja ke nyadi orang Kristian ke manah. Allah Taala madah aku enda lawan nuan. Okay. Awak ke peneka nuan di ayan. Nama peneka Allah Taala menyadi? Hidup kitai bebuah manah. Pengidup kitai manah. Walaupun kitai nginjil, walaupun kitai besampi orang orang gerai. Tang keni ko pengidup kitai bisi enda konsisten konsisten enggau utai dikereja kitai. Okay. Kingatka neh, awak ke peneka nuan Allah Taala dikereja dalam aku. Baka Yesus empu besampi, Ambi meh pedis tu ke aku enda tan pedis tu sampai ke nama nya ku kitai ni bepeluh darah. Masuk darah iya, peluh iya. Iya pedis. Enti nya kereja Tuhan, nuan ku iya ambi betul ari aku. Pedis meh aku tu. Tang ku iya, awak ke peneka nuan Allah Taala dikereja. Next one. Udah nya, hari siti, malam siti sida iya lalu laban iya maya hari Paska. Sida iya mai, iya mai bala anak murid iya niki ke sadau, iya kumbai kitai upper room, lalu iya nemai sida makai jamuan suci. Nya ke selalu digaga kitai, jamuan suci. Dalam adat orang Jews, Kaki sida mesti dicuci nama kebuah? Laban kaki sida iya kamah laban pasir. Okay. Menua sida iya menua pasir. Lalu adat sida iya mega ulun orang ke empu rumah nya mesti nurun nuchi kaki sida iya, ngendas kaki sida iya. Tang malam nya siku pun nadai orang deka ngendas kaki pangan. Semua orang ka belagak. Aku rasul, aku ketuai, aku tu. Siku pun enggai ngechi kaki. Chukup terendah tugas itu. Betul? Udah nya nama gaga Jesus? Iya Raja. Au, iya Raja syurga. Tang iya nurun sebegitu rendah sampai ke iya ngambi besit ai lalu ngendas kaki orang baruh. Datai pa Peter, Oi, anang mechik kaki aku, dia tak tau. Ni tau dia mechik kaki Tuhan, kaki aku. Nama ko Yesus madah ke? Aku enda mechik kaki nuan Peter, pia nuan ukai sebahagian ari aku. Reti iya, iya ka sida iya baka iya anang sumbung, rendahkan diri sendiri. Utai ke sebut ku tu au, iya nya menjuruskan semua ngagai regang. Ya. Nya alai ku ngambi cedok-cedok ku nya iya, awak ke semua menjurus ngagai regang. Okay, lalu Peter madah, Enti ke nya Tuhan ku, tuchi semua aku. Peter tu lebih-lebih ga. Lalu Yesus madah iya, Mina orang ke beresi, orang ke kamah aja dituchi, ukai orang ke beresi. Pengujung iya, maya sida makai dia, iya madah, Siku ari bala kitai ke deka nyuar aku. What is betrayal? Ha? Mengkhianat, mengkhianati, eh, mengkhianati aku. Okay? Nya orang beperingat ke sapa nih, sapa nih. Orang ke sama kunsi enggau buka deka mengkhianati aku. Lalu Jesus madah, Udah tu ke aku ka diserah ngagai ketuai imam, lalu ka diseksa, serah ngagai Roma, lalu pengujung iya aku ka diregang. Ooh. Aku enggau nuan. Tuan pia. Aku enggau nuan. Peter. Isa aku kena jil apa aku tetap enggau nuan. Enti jaku sehari tu selalu kena kita biarlah langkah mayat ku konon deh. Anang kenya deh ko Jesus mereka laban anang kebuah. Seberang menung kukuk malam tu legi ketika kali nuan. Mengkhianat eh what do you call that? Betray. It's not mengkhianati, betray apa? Nafikan. Menafikan aku ya, betray ya, deny. But uh, betray is different, nafi is different ya. Anyway. Menyangkal. What? Menyangkal. Menyangkal ya, yeah. Menyangkal is yeah, never mind. Bedau tinduk eh bedau tinduk. Sebedau manuk eh sebedau manuk kukuk ku iya, nuan udah menyangkal aku. Lalu kin agi cherita kitai ke ujung agi. Udah nya sida lalu nurun bejalai ngagai Garden of Gethsemane. Lalu datai dia, peda amai selalu datai ngambi iya. Okey ngambi nama nya ngambi ngambi Jesus. Peter laban deka ke kono dek kalu kalu jampat kalu garang ko cabut da duku lalu pantap da pending sedadu. Nya ku Tuhan madah ke Yesus anang ke nya ke aku datai ukai mai kita beperang ko nya ke. Lalu ambi ke pending nya da tampil ke baru. Udah nya tu episode yang cukup sedih. Datai Judas meda iya nemu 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 kita gaga Judas. Enchium kuyup Jesus. Dalam bahasa Inggeris madah is a kiss of death. Correct or not? Is a kiss of death. Ciuman yang maut. Ya. Main kita Kristian ya neh. Di depan bukan main eh. Aku Kristian. Kenika tipen mesti Kristian. Aku enda mungkil, enda apa menyangkal. Tapi sebaliknya di belakang kita ngecut. Dan kita jual dia. Eh? Banyak kan? Saya sudah Kristian dalam 4, 50 tahun ya. 50 tahun. Okay, saya sudah menjadi penginjil dari mulanya. Penginjil kecil sampai sekarang dekat mau 48 tahun. Banyak saya sudah lihat. Eh? Next one. Udah nya ditangkap Yesus dibai ngagai rumah Syafas, siku ari Farisi. Datai din nama gaga orang enggau iya? Dipalu, ditampal, au dipenyati orang chukup pemedis. Enti nitihka sida sida nama ku kitai nya, enti nitihka sida Council of Elders, Council of Elders, Kunsil sida Pharisees, malam nya iya sida akan nembuk iya. That night they want to finish him off. Nama kebuah? Ti kita bisi macha nya, nama kebuah? Siku ari Farasi ke nama Nikodemus. Iya ke kala nemuai ngagai iya. Iya ke madah bekeni ko aku nyadi orang Kristian oh uhh nyadi orang ke bepengarap nama ko Yesus madah ke nuan patut diada ke baru. John bagi tiga. Udah nya kita enda ninga. Enda ninga berita Nikodemus agi. Tapi sebenar iya adalah yang pengikut yang how to say a secret pengikut yang Rahsia. Sikit? Rahsia. Ah, pengikut yang rahsia. Dia adalah pengikut yang rahsia. Angai temu orang. Laban enti temu orang, orang nak rindu ke iya ni. Orang nak menyati iya, diau aja iya. Tapi malam nya iya nyelamatka Jesus. Oh, iya nyelamatka Jesus. Anang kitai munuh ditu salah kitai. Nemu kita nama kebuah kitai salah? Laban kitai di baruh Roma, di baruh Rome. Laban kitai di baruh Rome. Manah kitai serah tu ngagai Pilate. Lalu sehari nya Danjong sida ngagai Pilate. Oh. Datai din serah sida kinya aja nemu kita sida Farasi enggai tama istana. Munafik. Konon nya ti dai tama istana sida iya bedosa. Tang sida munuh Yesus enda bedosa. Itu dikata apa ya? Munafik. Maya Jesus dibicharaka di dalam nyin, Pilate pun pasut. Aku ka madahka kita pia aku nadai tetemuka penyalah ba iya tu. Okay. Aku nadai temuka penyalah ba iya tu. Enti nitihka adat kita orang Jews ku iya, sehari tu ke aku ka ngelepaska siku ari orang tawaran, ari tahanan, lalu aku ka ngelapas ngelepaska Jesus. Nya meh ku deh sida nama ku kitai sida Farasi stir the crowd. Nemu stir the crowd? Ngasut. Kami enggai, kami enggai, kami enggai, kami ka Barabas. Barabas tu dua iku deh. Seduai ke dia dibicharaka. Barabas enggau Jesus. Barabas tu endang orang chukup jai. Tang Jesus Pilate madah, Laban aku enda tetemu ku penyalah Yesus tu dikumbai kita Raja Judah, Raja orang Jews. Nya alai aku sehari tu pia aku deka ngelepaska Jesus. Au laban aku enda nemu nama penyalah iya. Wah. Kami ka Barabas. Anang ngelepaska Jesus, kami ka Barabas. Dinga lagi nya orang ke nyebut Hosana tadi. Nama pia diatu? Bunuh iya! Bunuh iya! Tadi makin ke main Hosana! Hosana! Diatu nama nyadi Hosana nya? Bunuh iya! Bunuh iya! Nyadi, tiap-tiap kali kitai nyakal Jesus, nya utai sebut kitai bunuh iya. Nya pia iya? Correct or not? Alright? Tiap-tiap kali kitai nyakal Jesus nya mih. Aku ka berabas, aku ka berabas, aku ka agi utai ke jai, utai ke kamai, utai ke dosa. Tang aku enggai ke Jesus. Apa boleh buat? Okey. Pilate pun deda alah laban kuasa politik. Ha? Lalu iya madah, enti baka nya pia, iya lalu meri adat ukum Jesus di regang. Tang sebedau nya tadi, Jesus dalam nya bisi kala madahka Jesus, eh madahka Pilate bisi kala madahka Jesus. Uji nuan nyaut aku sapa sebenar nuan tu? Saut aja, seleka pa nuan nyaut ke aku ulih nyelamatka nuan. Bisi Jesus nyaut? Bisi Jesus nyaut? Nadai nyaut seleka mukut ku kami Iban. Ya, nadai nyaut seleka mukut. Lagi satu lagi. Nama kebuah? Laban peneka kehendak Yesus Tuhan ialah dia mesti mara ke salib. Dan dalam perjalanan itu tidak ada orang apa-apa pun dapat menghalang dia. Yang pertama tadi au maya orang madah Hosana, Hosana ke nubat iya nyadi raja. Enti ka nyadi raja sida iya, iya enda dibunuh. Nemu kita? Pertama, kedua, maya Pilate nanya iya, Sapa nuan ke bendar iya? Saut aku. Jesus enda nyaut sekali mukut mukut. Nemu kita terubah ku nyadi orang Kristian suba? Nama ga Jesus beli nya? Nama ku ba enggai nyaut? Uji enti nyaut ndai bati deregang. Nyadi nya ukai penatai iya. Penatai Jesus tetap ke regang. Pengarap kitai Kristian mega tetap ke regang. Amen. Ka ke regang kita? Ngai. Nemu kita? I am the way, the truth and the life. Follow me. Kitai orang Kristian tetap ngagai regang nya. Nama keba? Laban regang nya enda alai nyelamatka kitai. Keti kitai enggai? Ha? Kitai tetap enggau iya ke regang. Nama te kitai enggau iya ke regang? Dosa kitai. Nemu? Dosa kitai. Udah nya Jesus uh, Pilate lalu meri hukum tu mesti dibunuh. Eh, di, di, diregang. Lalu diserah ngagai sedadu iya. Nya orang nyipat enggau enggau nama nya penyipat nya. Nemu tak penyipat nya? Aku enda nemu lah kala enda deh kita kala meda nya mina orang ke ka gawa aja. Ati kita ngagai rumah jil tu orang ke dukum sipat nya sepat eh sipat. Aku kala meda lalu dibuka burit tau dasuh prison prison officer buka burit iya nya. Kaba burit iya laban kebuah laban sipat nya sekali nyipat iya nyintak enggau ku kulit dalam maksud. Bukan baka sifat rotan baka kitai malu anak ai wai. Sifat nya mai isi iya. Lalu meh lalu deh tarit nya tingkil kulit burit kitai. Enti ba belakang nama agi baka ngan Jesus kita meda iya. Dari pengat ari ah ujung kitai meda lagi au bacha dosa. Lalu iya ke dipalu ketegal penyai kitai. Kitai digeraika ulih ukum ditatka iya lalu ulih bakal iya. Kitai digeraika iya. Ari gerai nama? Ari sakit? Nya iya. Sebenar iya menyadi kitai digeraika ari penyakit dosa kitai. Kitai digeraika ari penyakit dosa kitai. Napa tu Jesus parai deregang laban kena ngerai kitai laban kitai bisi asma. Nya aja ka. Correct ka? Iya gerai kitai leban ari penyakit dosa kitai. Mayuh orang aku meda salah guna. Ba aku lah. Ari bilu-bilu Tuhan nuan digerai. Ba aku gerai nama? Gerai penyakit aja. Murah enggau ga bilu Tuhan nya mina ngerai ke penyakit aja. Nyepai ya. Tang ari bilu-bilu Tuhan nya nuan digerai ari penyakit dosa nuan. Ya. Nuan digeraika ari penyakit dosa nuan. Udah datai setengah jalai, tudah Jesus tetingkap, aya tesungkur, ukai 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 lempung nya, kayu nya, eh kayu nya rega nya. Nya salah aku selaka aku udah niti jalai nya. Kami dibai orang niti jalai maya Jesus bejalai ngagai regang. Tetingkap tesungkur meh berat. Dia sida tetemuka siku dikumbai Simon of Cyrene nulung ngangkatka salib iya. Tang iya ke berat memang Jesus ngesan. Iya mina ngesan dudi iya, mina ngemudi ga ku kitai deh. Datai iya ba tempat dikumbai Golgota, tadi kitai belagu. Datai din, nama gaga orang enggau iya? Paku lawang enda minchi. Kena orang mantang iya, nyamai ka? Nyamai dipantang pekara nuan? Awak ke ngelekat ke iya ba regang nya. Dipalu enggau tukul pekelawang nya. Iya ngenatka penyakit kitai. Iya ngenatka penyakit nya laban dosa kitai mensia. Jam nya ka pukul 3 lemai. Nya alai kitai meda mayuh orang gereja sembahyang pukul 3. Bisi dua iku orang di di nama nya di disalib enggau iya. Orang ke chukup jai kiba kanan. Nuan Jesus ke suba nuan madah nuan Allah Taala bisi ajih, uji ajih ke apai nuan nurun ari serega nya meri kitai batalion enggau army ngelepas ke kitai ditu. Bisi Jesus ngangau ke army iya, sedadu iya? Nadai. Lalu siku ari kiba madah, Tadi, siku ah, tu siku ari. Aku enda nemu enda pasti kiba ke kanan. Tapi sesepiak iya. Eh, ga kati ku nuan nyebut ga nya, ku iya. Kitai tu patut mati ditu. Kitai patut deregang. Nemu kita reti regang? Tempat ke chukup malu enggau orang mati. Okay. Tempat ke chukup berasai dihina dan kotor dan Yang entah lah patut diregang maya orang bian maya Roma mega sida iya. Tang Jesus parai ba regang. Neh, Jesus parai ba regang. Dik ku iya nganu siku nya, nuan nganu baka nya ku iya, tua patut mati ditu, ukai iya, iya nadai ngereja penyalah. Lalu iya malik ngagai Jesus. Tuan ku iya. Ingat aku ga mih enggau datai ba tempat nuan. Tekala nya meh Jesus madah, Diatu udah nuan enggau aku ba Paradais. Jesus sampai dibunuh orang baka nya, iya agi nyelamat orang. Mayuh orang mantangka, mayuh orang hoist iya, mayuh orang ngangkatka regang nya, nemu deh sampi Jesus, Apai. Ampun ke dosa sida iya. Lepas sida enda nemu nama utai kereja sida iya. Almost to his last breath, iya nyelamat ke orang. Diatu siko agi dudi ari nya. Sehari tu pia nganu siko nya nuan udah enggau aku di Paradise. Jam deh pukul 3, orang deh mih pulai laban nama nya ko kitai nya maya nya maya hari Paska. Okay, keda pulai laban hari Paska keda pulai la takut meda menua nya. Hari petang, patut ka pukul 3 petang, jam petang nama kebuah laban mua hari nutup dunya. Nemu kita kebuah matahari nutup eh nama nya eh matahari ga nama nya cloud eh awan awan nutup matahari legi kita ninga Yesus maya iya ka parai iya madah iya aus. Lalu sedadu lalu ngambi sponge bisi nama nya benda chuka semaya nya ambi nya achuk iya lalu ngagai beri ngagai Yesus. Kitai enda nemu reti nya meh tapi dalam Isaiah telah dipenobatan ya sebelum dia mati dia akan diberi how do you call that wine chuka ah laban sida nemu pengarap sida iya ukai pengarap ko sida iya ubat eh ti makai chuka nya sida enda berasai pedis mati ya ku enda nemu lalu betul betul enda utai disebut sida kelia. Mai Jesus ngagai pendam ti dibeli iya ari sematiang ya udah iya nurun ke nya bai ngagai pendam ti dibeli iya asuh Jesus diau dia. Okay Jesus udah dikubur. Tapi penting iya mesej kitai sehari tu iya sudah selesai. Tamat. Ukai tamat baka kitai meda wayang kelia weh te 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 teu tutup nama nya? Tirai. Tirai. Itu bukan tamat dia ya. Itu enda tamat dia. Bercanggah dengan ini kan. Dulu kalau tamat tirai ditutup tapi sekarang tirai dibuka. Tirai pecah dua ba baik. Tanah berenyang. Nama reti nya ba kitai? Hari Minggu kitai ka ninga nama kebuah tanah nya berenyang. Nama kebuah tirai nya bebagi dua? Ha? Aku arap kitai bala menyadi hari Minggu tu anang ninggal iya. Hari ni manah, penting ga kitai hari Minggu ke hari Lima. Bisi madah aa, bisi madah hari Lima bisi hari Minggu. Aku ngagai ngagai maya aku agi nyadi ketuai daerah oh, aku nemuai ngagai pastor aku ti ulu din. Adakah kamu orang meraikan aa apa ni hari Minggu? Ih hari hari Jumaat hebat. Bos hari Jumaat hebat pastor. Hari Minggu? Hari Minggu macam biasa. Eh. Bagaimana minggu macam biasa? Atau bisi orang madah hari minggu penting ke? Hari lima enda penting. Bagaimana hari lima enda penting? Nama utai ke diselebrate kita hari minggu lah ti hari lima tu? Amen? Ya. Apa yang kamu raikan? Apa yang kamu mengatakan puji Tuhan? Kalau tidak ada, dia di, di, disalib. Okay? Munyi ku nya tadi, bede, which one is good and important, Friday or Sunday? Without Friday, there will be no Sunday. Betul kan? Kalau tidak ada yang disalib, dibunuh, apa yang kita tunggu pada hari Minggu? Tidak ada. Tapi kalau tidak ada Friday, siapa yang bangkit pada hari Minggu? Untuk itu eh, bala kita, bala menyadi aku dalam Kristus, aku harap kita anang ninggalka hari Minggu tu mega. Sama-sama meh kitai meraikan Dia bangkit. Dia bukan hanya mati di salib. Dia bangkit itulah kekuatannya iman kita orang Kristian. Kalaulah tempat kematian itu lagi masa Yesus di sana, siapa yang kita sembah? Nyembah orang mati? Kitai nyembah Allah Taala ti idup. Amen. Kitai ukai nyembah Allah Taala ti udah dikubur. Iya dikubur tapi iya angkat. Aku madah kita tadi, nama kebuah tanah berenyang hari Minggu ku nusuk kita. Okay, nama kebuah tanah berenyang? Curtain buka dua. Nanti enda seingat ko aku, nama nya nitih ke commentary. Curtain nya asai ke tebal iya tiga inci. Senang ga pecah. Senang ga. Nadai ari nadai enti ari baruh ke atas okey ka ka silat ke orang pecah pula enda. Tapi itu ada atas nya ke bawah. Begitulah. Mukjizatnya yang telah berlaku masa Yesus disalib. Aku arap kita datai bala menyadi ninga meh pengujung iya, highlight iya. Anang ninggalka hari ke penting tu ba kitai. Wai. Lalu aku arap aku arap mega kitai celebrate. Ya. Maknanya kitai meraikan hari minggu tu. Amen. Amen. Siti mega request aku, kalau kita meraikan kitai semua mansut ke engka bisi ari dapur kitai sama bebai makai begerumpuru untuk kitai meraika nya. Boleh ka? Ya. Nama ti bisi kitai meda paku da paku keruh paku ikan bai meh. Nadai kitai tu minta manuk dagin. Yang ada haleluya. Amen. Sama kitai meraikan hari minggu tu. Okay, sama bebai ke anak lauk mimit. Tau kitai sama ensepik lauk pangan sebagai keluarga Yesus. Haleluya. Amen. Okay, untuk itu kita berdoa. Sampai kita.